أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий. أين المفر من الموت وسكراته؟ Мича вер ву те? Мича гӀур ву те оцу валарех? Оцу валар халавалашех мича вер ву те? والقبر وضمته, оцу кашах, оцу гатталлех кӀелхьара муха вер ву те? والصراط وحدته, оцу вайн хӀоттон долуш долу, тӀаьххьара массо а чекхдаьллачул тӀаьхьа, оцу ялсамане чу даха, вайн дуьсур долуш цхьа пардо ду-кх иза, сурт тӀе ду-кх. Оцу сурт тӀех вай мича девр ду те, бусалба вежарий? Цуьнан ираллех вай мича девр ду те? أين المفر من أيام ولت وأدبرت, вай дуьнен чохь дегӀан марзонаш эцна, хьарам долуш долчуьнца вай дегӀан ламаш кхочуш беш, марзонаш эцна, цунна тӀехь буха дисина хила долуш долу къиношех вай мича девр ду те, бусалба вежарий? أين المفر من ذنوب عملناها, вай мича девр ду те, вай мича довдур ду те, вай дина хила долуш долу къиношех? وحقوق نسيناها, АллахӀ Делан хьакъаш вай дицдина, вай дитина хила долуш долу, АллахӀ Делан хьакъашха вай стенна девр ду те? وفرائض أضعناها, вай зедайна хила долуш долу, АллахӀ Дала вайна тӀедехкина хила долуш долу фарднашех вай мича довдур ду те? أين المفر فالموت في رقابنا؟ Мича гӀур ду те, мича довдур ду те вай? И валар вайна тӀехӀоьттина ду-кх, вай вортанаш тӀехӀоьттина Ӏаш и валар хилча, والنار بين أيدينا, и жоьжахати вайна хьалха лаьтташ хилча, вай мича довдур ду те? فلا تغرنكم الحياة الدنيا, дуьнен дахаро ма Ӏедойла шу, فإنها دار بالبلاء محفوظة. Баккъала иштта меттиг ю-кх и дуьне, шен чохь баланех юьзна, шен чохь баланаш болуш, وبالفناء معروفة, массарна хууш ма-хиллара, фана хила дӀаер йолуш меттиг ю иза. وكل ما فيها إلى زوال, дуьнен чохь долуш долу и дерриге а хазнаш, и даккхий ниӀматаш, чохь долуш долу массо а хазнаш, и ша дерриш шен фана хила дӀадер долуш ду-кх. وقد كان من قبلكم أطول منكم أعمارا. Шул хьалха къонахой бара шуна, шул хьалха цхьа нах бара шуна, шул дуккха бехаш бара уьш. Баьӏшаршкахь, масийтта баьӏшарахь, пхи баьӏшарахь, эзар шарахь бехаш нах бара. وأشد منكم بطشا, шул а чӀогӀа ницкъ болуш бара уьш. وأعمر ديارا, шул а яккхий гӀаланаш еш бара уьш. Шул а дукха белхаш беш бара уьш, шул а дукха даьхнаш долуш бара уьш. فأصبحت أموالهم هامدة, тахана церан даьхнаш хӀаллакьхилла дӀадевлла-кх. وأجسادهم بالية, церан дегӀмаш дахка а даьлла дӀадевлла-кх. وديارهم خالية, цара йина хила йолуш йолу яккхий гӀаланаш тӀулгаш хила йоьхна дӀайевлла-кх. فأصبحوا بعد الحياة أمواتا, шаьш дуьнен чохь ницкъ болуш хиллехь а, хьоладай хиллехь а, аьтто болуш хиллехь а, ницкъ болуш хиллехь а, тахана белла уьш, дӀадаьлла церан дахар. وارتحلوا فليس لهم إياب, царна мел чӀогӀа сатийсар хаа, кху дуьнен чу дӀабахана уьш, юха а богӀур боцуш дӀа а бахана уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара: كلا إنها كلمة هو قائلها. Цара маьхьарий беттар бу-кх, шаьш дуьнен чу дахкийтахьара, дика Ӏамал, Ӏибадат дан богӀуш, сийлахь волчу АллахӀ Дала бах, эрна ду, эрна ду, юха богӀур бац уьш бах, сийлахь волчу АллахӀ Дала. ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. И къематде дӀахӀотталц барзах дахарехь лаьттар бу уьш, амма юха дуьнен чу а баьхкина, юха Ӏибадат цаьрга дойтур дац ша бах, сийлахь волчу АллахӀ Дала. وكم قد صرتم إلى ما صاروا إليه, царна хилларг шайна хила лаллашна, хӀунда аьлча дуьнен чохь йоккхуш хила йолуш йолу хьан кӀеззиг ю шуна. وضمكم قبوركم, аша ойла елашна шайн дегӀамаш, оцу меттиге дахкалашна, шаьш кашнаш чу а даьхкина, оцу гаттало шаьш гатдичи. وتهانت الأمور, шу белхаш чекхдевлла, шу ницкъ чекхбаьлла, шу даьхни чекхдаьлла, шу хьандал чекхдаьлла. ثم بعثرت القبور, цул тӀаьхьа шу кешнаш дӀа а делделла, وحصل ما في الصدور، ووقفتم بين يدي الملك الجليل. Цул тӀаьхьа къематде дӀа а хӀоьттина, шу кешнаш денделла, юханехьа шу синош, шу дегӀамаш шу даьхкина, ас везий сийлахь хила волуш волу АллахӀ Далла хьалха шаьш дӀахӀиттинчу хенахь, فطارت القلوب, тӀаккха дегнаш ду кхераделла, чехкадевлла, лелха герга хир ду уьш, хӀунда, لإشفاقها من سالف الذنوب. Дуьнен чохь шаьш летина хила долуш долу къиношех тӀех кхерабелла, и дегнаш тӀемадевлла хир ду оцу дийнахь. وهتكت عنكم الحجب وظهرت منكم العيوب والأسرار. Дуьнен чохь летина хила долуш долу къинош гучудахарца АллахӀ Дала хьо гучу ца воккхуш къайлавинехь, оцу дийнахь массо а ма гучудер ду хьуна. Хьан массо а къайле гучуер ю хьуна. Оцу дийнахь ахь мел латийна хила долуш долу къа, къайлаха летина хила долуш долу къинош гуччохь хир ду хьуна. هنالك, и меттехь сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: تجزى كل نفس بما كسبت. ХӀора дегӀанна ша динчуьнца бекхам бийр бу ша. ХӀора дегӀанна ша диччан бекхам эцу денахь хир бу-кх. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى». Эцу денахь ша гӀо лелла хила волуш волчун, боьха лелла хила волуш волчун, Делан дозанах Ӏаддитина шен матов лелла хила волуш волчунна ша диччанца бекхам бийр бу ша, дуьнен чохь шен резо хезча дика Ӏамалш йина хила волчунна хазачуьнца бекхам бийр бу ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала кхечу аятангахь боху: «ووضع الكتاب». ХӀоранна шен-шен тептар дӀалур ду. ХӀоранна шен тептар дӀалур ду. «فترى المجرمين مشفقين مما فيه». Эцу денахь хьуна гур бара хьуна дуьнен чохь къа дина хила болуш болу нах, дуьнен чохь боьха лелла хила болуш болу нах, дуьнен чохь шайн дегӀан ламазашна тӀаьхьа а баьзна, Делан дозанаш Ӏаддитина лелла хила болуш болу нах, Ӏадина гур бара хьуна эцу денахь, кхерабелла гур бара хьуна, хӀунда? Эцу чохь шаьш мел дина хила долуш долу къинош шайна гучудевлла дела. Цара эр ду-кх: «ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها». Ма тамашийна болх бу-кх хӀора тептар тӀехь дерг. Цхьа хӀума ца дитина хӀокхо шен чохь саца ца деш. Мел кӀеззиг дерг, мел къайлаха динарг, мел генаваьлла динарг ша дерриге хӀокху чохь ма ду бохуш, тептар Ӏадина кхерабелла гур бара хьуна эцу денахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху тӀаккха: «ووجدوا ما عملوا حاضرا». Шаьш дуьнен чохь дина хила долуш, ша дерриге шайна хьалха карор ду царна, шайн тептар тӀехь хьакарор ду царна. «ولا يظلم ربك أحدا». Ша цхьанне зулам деш вац боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цхьанне зулам деш вац ша. Цундела, бусалба вежарий, вай тептарш яздойтуш верг мила ву? Вай вешаш ду, хӀора шен тептар язйойтуш ву-кх. И дӀаяздо шиъ малик ду, вай белшаш тӀе вахьа а хиъна. Цхьа а хӀума къайладер долуш дац, цхьа а хӀума дистур долуш дац. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шех кхералла лойла вайна. أين المفر, эцу денахь мича гӀур ду те вай? فإن الله لم يخلقنا عبثا, АллахӀ Дала аьррина кхоьллина ма дац вай. АллахӀ Дала шен дегӀан ламазаш кхочуш бан кхоьллина ма дац вай. АллахӀ Дала шен Ӏибадат дан, шена хьалха хьесталийтархьама кхоьллина ма дара вай. وإن لكم معادا, вай даха дезаш меттиг бу шуна. فخاب وخسر من خرج من رحمة الله, зе хилла ву шуна, дакъаза ваьлла ву шуна, Делан къинхетамах ваьлла хилла волуш верг, и ву шуна дакъаза ваьлларг. وحرم الجنة التي عرضها السماوات والأرض, шен шоралла стигланаш а, латта а, оццул шуьйра хила йолуш йолу, эцу ялсаманех АллахӀ Дала ша дӀахьовзийнарг, дакъаза ваьлла и ву-кх. واشترى قليلا بكثير, цхьа дуккха а долуш долу и дукха ниӀматаш Ӏадда а дитина, ялсаманин ниӀматаш Ӏадда а дитина, цхьа кӀеззиг долуш долу харжа а хаьржина. وفانيا بباق, даиманна хин долуш долу, хаза хин долуш долу дахар Ӏадда а дитина, фана хила дӀадер долуш долу дахар хаьржина хила волуш волниг, дакъаза ваьлла стаг ву иза, зе хилла стаг ву иза. أين المفر, мича довлур ду те вай? Мича гӀур ду те вай? أراحل أنت أم مقيم, хьо дуьнен чохь вуьсур ву те, я хьо дӀагӀур ву те? Жоп а, бусалба вежарий, вайна массарна хаьаш ду, дерриш а дӀагӀур долуш ду-кх вай. Вайл хьалхарнаш дӀабарх терра, ша верриге дӀагӀур волуш ву-кх вай. وإذا كنت مرتحلا فإلى أين؟ Нагахь санна хьо дуьнен чу дӀавоьдуш валахь, хьо мича гӀур ву те? Мича кхочур ву те хьо? أإلى الجنة أم إلى النار? Ялсаманен чу гӀур ву те хьо? Я жоьжахатин чу гӀур ву те хьо? لا تدري بماذا ينادى عليك غدا. Цхьанне ца хаьа-кх вайна, бусалба вежарий, кхана долчу къематдийнахь вайга муха мохь тухур бу, вай муха тӀекхойкхур ду ца хаьа вайна. أيقال, эр ду те вайга: يا عبد الله, я Делан лай, سعدت سعادة لا شقاء بعدها أبدا. Декъала хили хьо, хӀинцул тӀаьхьа цкъа а кхин дакъаза вер воцуш, декъала хили хьо, хьалхавели хьо, эр ду те хьоьга? Я хьоьга эр ду те: شقيت شقاء لا سعادة بعده أبدا. Дакъаза вели хьо, хӀинцул тӀаьхьа цкъа а кӀелхьарвер воцуш, дакъаза вели хьо, эр ду те вайга, бусалба вежарий? И ши меттиг бен ем яц цигахь. فريق في الجنة وفريق في السعير. АллахӀ Дала ма-аллара, цхьа тоба ялсаманен чу гӀур ю, цхьа тоба жоьжахатин чу гӀур ю. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу жоьжахатин Ӏалаш дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀлах дойла вай. فأقبل إلى الله, АллахӀ Далла тӀеверзахьа. АллахӀ Далла Ӏибадатан тӀеверзахьа. فرحالك تشد, хьан некъ кечбина бу хьуна, وأنفاسك تعد, ахь хьалавахь доӀуш хила долуш хьан синош дагардеш ду хьуна. والعارية ترد, тахана хьоьгахь мел долуш долу хьан даьхни, хьан бахам, хьан Ӏуьналлехь мел долуш долу ма хьоьга духадугӀу делла дара хьуна, хьоьгара хьайоьцур долуш ду хьуна. والتراب من بعد ذلك ينتظر خدك, цул тӀаьхьа и лахьда, иза лахьдехь долуш долу и лахьда хьан беснаш ларъеш ду хьуна. وعلى أثر من سلف يمشي من خلف, хьалха дӀабаханчун тӀаьххье, тӀаьхье бохуш дӀахьур бу, церан ларх дӀахьур бу уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: كل نفس ذائقة الموت, хӀора дехо валар Ӏовшур ду-кх. ХӀора дехо валар Ӏовшур ду, цхьа а дийр вуьтур вац ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Къематде хӀоттор ду ша, мизан-терза хӀоттор ду ша, хьесап дийр ду ша, оцу денахь аша дина хила долу сан Ӏамал-Ӏибадатиг хьаьжна, бекхам бийр бу ша боху. Нагахь санна ахь дуьнен чохь АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, АллахӀ Делан дозанаш лардеш хьо дӀавоьдахь, кхаъ бу хьуна ялсаманеций, Делан къинхетамций а. Нагахь санна хьайн дегӀан лаамаш хьалха а баьккхина, Дала бохург дай хетта, Делан Элчано бохург дош ца хетта, хьайн дегӀан лаамаш хьалха а баьккхина, иблисан тӀаьхьа а хеттина хьо воьдуш валахь, оцу иблисо чӀогӀа тешнабехк бийр бу хьуна оцу эхартахь. Ша хьуна ницкъ ца бинера-кх, ша хьуна хаздар доцург цхьа а ницкъ ца бинера, хьо хьой вежира-кх суна тӀехь бохур ду оцу иблисо. Цул ямарта хӀума да дац, бусалба вежарий. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Оцу къематденахь ша дуьнен чохь АллахӀ Дела реза ван гӀерташ къахьегар бахьана долуш, ша хаза хин долуш Ӏибадаташ дар бахьана долуш, шена деззашехь, шена дегӀан дезаш хила долуш цхьа долуш Ӏадда а дитина, Дела реза воцурш уьш долу дела, уьш Ӏадда а дитина, хаза цӀена шен дахарехь чекхваьлла хила волуш волниг АллахӀ Дала жоьжахатенах гена ваккхур ву иза. Жоьжахатенах гена ваккхур ву иза АллахӀ Дала. Оцу денахь АллахӀ Дала жоьжахатенах гена ваьккхина, жоьжахатена кӀелхьара ваьккхина хила волуш волу стаг, АллахӀ Дала боху, فقد فاز, ирс долуш стаг и ву. Декъала хилла иза, ирс долуш хилла иза. ХӀунда? Жоьжахатенах кӀелхьара и ваьлла дела. ТӀаккха боху сийлахьчу АллахӀ Дала: وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Дуьнен чохь цхьа кӀеззиг хила долуш долу, хӀора дегӀан делла хила долуш и дахар, цхьа кӀеззиг долуш долу дахар ду иза, стаг Ӏехош дахар ду иза. Оцу ялсаманена некъ барха и стаг дӀахьовзош дахар ду иза. АллахӀ Дала хӀун боху оцу аятангахь? Хьо хӀокху дуьненга Ӏеха ма вайталахьний. ХӀокху дуьненга Ӏеха а вайта, иблисан некъа тӀаьхьа а хӀоттий, дӀа ма гӀолахьний, шен некъа Ӏад ма битталахьний боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Нагахь санна хьайн ялсамане а езахь, нагахь санна жоьжахатена хьо кхоьруш валахь. Сийлахьчу АллахӀ Дала жоьжахатена кӀелхьара догӀийла вай, бусалба вежарий. Вай кхера дезаш, вай делха дезаш, АллахӀ Далла хьалха хьестала дезаш болх бу шуна, кӀезиг болх бац шуна, бусалба вежарий. ولو دامت لغيرك ما انتقلت إليك الدنيا. Тахана хьоьга дуьне даьхни далахь, я хьал далахь, я ницкъ балахь, и ша дерриг а АллахӀ Дала духалуг делла ду хьуна хьоьга. ХӀара дуьне цхьанна лаьтташ хиллехьара, хьоьга кхочур дацара хьуна иза. ФирӀавнагахь дуьсур дара иза. Я кхин болу дуккха аьттонаш болуш хила болуш болу хьеладайшкахь дуьсур дара, хьоьга кхочур дацара иза. АллахӀ Дала хӀокхуьнга кхачуьйш, цул тӀаьхьа вукхуьнга кхачуьйш, хьоьга кхаьчна хила долуш долниг хьоьгара хьаэца кхечуьнга дӀалуш, АллахӀ Дала иштта латтош ду хӀара дуьне даьхни, хӀара дуьне бахам, хӀара дуьне хьал иштта латтош ду АллахӀ Дала. Амма ша дерриг а, ша верриг а АллахӀ Деле верзар волуш ву, ай бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون». Баккъала латтехь дерриг латта а ша дерриг а ша ирс оьцур ду-кх, шен карахь ду и ша дерриг а, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. И ша дерриг а халкъ шега дерзор ду ша, царна хьесап дийр ду ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, хӀунда Ӏехало те вай? «وهل الدنيا إلا مركب ركبته», дуьне ма дац хьо шена тӀехуш хила йолуш йолу хӀума бен, «أو ثوب لبسته», я ахь тӀеюхуш хила йолуш йолу бедар бен, «أو امرأة نصبتها», я ахь ялийна зуда бен, кхин хӀума ма дац дуьне. «فإن المؤمنين حقا», баккъала АллахӀ Дела везаш, баккъала АллахӀ Деле муъминаш, ийман дина хила болуш болу, цӀена хила болуш болу Делан лайш, «لن يطمئنوا إلى الدنيا لبقاء فيها», шаьш даимана буьсур бу аьлла, дуьнен чохь паргӀат ца бевлира уьш. «ولم يصموا عن ذكر الله ما سمعوا بأذانهم من الفتنة», дуьнен чохь долуш долу хаза зурманаш, эшарш, цара АллахӀ Дела хьехавар Ӏеха ца байтира уьш. Шаьш Ӏеха ца байтира цара. «ولم يعمهم عن نور الله ما رأوا من الزينة», дуьнен чохь долуш долу хаза ниӀматаш, хилла долуш долу хӀумаш, оцу АллахӀ Делан нурах, АллахӀ Дала доссийна долуш оцу нурах дӀа ца хьовсийра уьш, дӀа ца хьовзийра уьш. Цундела, бусалба вежарий, мича довдур ду те вай, вай мича гӀур ду те, вай муха кӀелхьардевр ду те? «والعبد مسؤول عن لفظه», вай хӀора а, вай маттехула ара мел даьлла хила долуш долу дашах АллахӀ Далла хьалха жоп дала дезаш вай хилча. «ويحصى عليه ذلك كله», ахь мел аьлла хила долуш ша дерриге дӀаяздеш, хӀоранна шен-шен тептар хилча. «ويوضع ذلك في كتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها». Иштта тептар ду иза, мел кӀеззиг дерг, мел къайлаха дерг, мел кенаваьлла динарг ша дерриге а шена чохь хӀоранна вайн карор долуш. «فإذا تكلمت», ахь вистхила хьо гӀерташ валахь, хьо цхьаъ ала гӀерташ валахь, «فاذكر سمع الله إليك», АллахӀ Дела хьайга ладугӀуш вуй хаалахь. АллахӀ Дела хьоьга ладугӀуш ву хьуна ахь олучуьнга, и хезаш ду хьуна АллахӀ Далла. «وإذا هممت شيئا فاذكر علمه بك», хьо цхьа хӀума дан воллуш валахь хьуна дӀахаалахь, АллахӀ Дела хьуна тӀехӀоьттина ву хьуна. «وإذا تفكرت فاذكر اطلاعه عليك», нагахь санна гӀо ойла хьан даг чу еанехь, цхьа вон хӀума дан хьан даг чу хӀума деанехь хьуна дӀахаалахь, АллахӀ Дела дегнашкахь дерг хууш ву хьуна. Ай, бусалба вежарий, сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا». Баккъала а, хьан хазар, хьуна мел хезна хила долуш долу хӀума, хьан бӀаьрса, хьан хьажа хила долуш долу массо а хӀума, хьан даг чохь йина хила йолуш йолу гӀо а, лаьа и ойланаш а, ша дерриге а АллахӀ Дала ша жоп доьхур ду боху вайга. Цундела, бусалба вежарий, само ян еза вай, вай довла меттиг бан бац, тахана вай дина хила долуш долу бен, тахана вай дина хила долуш долу Ӏибадаташ бен вай цхьа а хила долуш хӀума дац шуна, тахана хьоьгахь хьал далахь, тахана хьоьгахь ницкъ балахь, тахана хьоьгахь дегӀан могушалла ялахь, я кхидерг далахь, хьуна дан хаалахь, я хьоьга ша дерриге хьоьца хир долуш дац хьуна кхана долчу къематдийнахь. Ахь дина хила долуш сужудаш, ахь хьена хила волуш АллахӀ Деле воцург, ахь дина хила долуш Ӏибадат доцург цхьа а хьуна орца ван текхар волуш вац хьуна оцу денахь, оцу ден кечам бан беза вай, и де хӀоранна тӀе а догӀур ду вай, цхьана денахь АллахӀ Дала дӀа а хӀиттор ду вай, оцу денахь хӀоранна тептарш схьалур ду вайна, оцу тӀехь вай мел дина хила долуш долу хӀума хьакарур ду вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахийна-кх шен цхьа лайш, оцу денахь шен тептар хьаделлачу хенахь: «هاؤم اقرءوا كتابيه», бохуш, маьхьарий беттар бу аьлла, цхьаболу шен лайш. «ХӀа, хьовса шен тептаре», бохуш, хазахеташ, мохь беттар бу аьлла. Уьш муьлш бу? Шайн тептар тӀехь цӀена хила долуш долу Ӏибадат бен доцуш, шайн тептар тӀехь боьхалле къинош доцуш, шайн тептар цӀена хила болуш болу нах, оцу эхартахь маьхьарий беттар бу цара: «Мила хьожу шен тептар тӀе? Мила хьожу шен тептар тӀе?» бохуш, бусалба вежарий. Шай-шайн тептарш бех ма делаш, вай тептарш бех ма делаш, бусалба вежарий, хӀунда аьлча кхана долчу къематдийнахь уьш цӀена дезар ду шуна вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шех кхерар лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайна, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ялсаман охӀланах дойла вай, бусалба вежарий. Амма ялсамане яккха хӀинца яккха езаш ю шуна, бусалба вежарий. Хьо веллачул тӀаьхьа яккхаш яц хьуна, хьан могушалла дӀаяьллачул тӀаьхьа хьуна яккха лур яц хьуна. Тахана хьайгахь некъ болчуьра, тахана хьайгахь могушалла йолчуьра, хӀинца яккхалахь ялсамане. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху хьуна: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». Шен шоралла стигланаш, латта, оццул шуьйра хила йолуш йолу, оццул йоккха хила йолуш йолу ялсамане сихо елаш. Сихо елаш, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, ша шен гечдан долуш долу Ӏамал-Ӏибадат даре, дикачу Ӏамал-Ӏибадатан сихо елаш. Иштта ялсамане ю шуна, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, дуьнен чохь шех кхера хила болуш болчарна кхоьллина ю ша, царна хазийна ю ша, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Шен къинхетамца иза ялсамане дахийтойла вай.